itu mahan nang jujur dat lo kan nang jujur dat kan sa ako itu mah votes nang patak ko lang Karbi laban driver avoter an kinang patak ni po laban khala keche kebe tumbang ke BJP hai APSRC long exam a president laban ke jai kata alang like IAS retire amonit al sudame hala BJP along CM turamong khang bangke alang like reading ka politik ya amonit APSRC highway ko pula BJP atum kini pe me ajoini si non na kela tu mass joining pen anut han tangka pen nam nang koklo lapen ke latum 30 crore pen Rajen timung apa tame latum nam nang koklo BJP atum kenengje nang jalam ansi la Rajen timung atum ke paning jelu athewa tum han paning je ningje jeta jok jeda lo ati latum nang nong ma ke kok dong lo tangka ma si kok dong lo patum ke ningje vek kan ko la sa along tina mai along ta mela jai ka thar phang ka sar dam APSRC phang ka sar dam la sia la tum ke extra la si jong khela la tum tripik keng sa tame la tum ke hok alam ke klang dak lo 30 crore ban jo det wal hala 30 crore abang la tum la chapal long i pan ke la tum aning hang tik lam selam si lam da chingwai si la tum rat along tham nam po Kardom, aprang si hai lapan nongri kaci song kardom nang utumpan pajolo kardom. Nili putot lapang so video bunai tu nang kok alam tibang ket laplo. Kedam tangar ni searching terang atum. Elong meeting along ninjelo. APHLC lapang so political party kopia posi. Ningkan erket atap leng det na pitu tame kopia posi registration tang tidak lo. Kalau taman mampu tame milo. Dan lapang so mai tiga pon mati cari pon. Top mus central committee long kido kala ke IAS retire lo la penalang ni long ke cerah tu na kong tun bangala ke profesor lo tenang itu la anak ke la anak ka sini lo pia pot sini kan er kepling tong siname la bang so party pa registration claim ti tidak lo ala bang manghuda me la si ko pia pot claim tidak lo plote la ke claim ti tangtung tilo la penga ta kan pa manghulo la bang so registration na men pensame raka tulong pen tangka kirung ka do ya pai bang lak roxia 7 lakhs an le rok lo Ibon sa la bangso, nitum isya political party la bangso registration dia panamangke la ana tangka nang ni. Nang nitum kado ko tame langdam tame hala Election Commission of India ko hala so website ang dong sinang tum search dam lo bote hadak ke la bangso registration atas ke only 10,000 surike dedi. Liputan te hala lakh rositan surike pulote ko ano lang $690,000. Ay raka panta man humimi lam lo ke. Kasi nili patingam ulo lo kasi lasong to na isi APSLC lo ati top si to ko. APSL setum kopia potsi ini arni anta registration kuri tek edet tu labang solam alang itu mai along taninje pondo lapen labang so registration aphan APSRC asong pen laktrok si an kecirum tu da so poisa anta tolak pusalang ni ninje ponna kecolap bang ta ahok lu kata kumat lo kecu labang cinyang la lapen ga poisa bang ga laktrok si ta seyi aphan kita nanti sih orang lah la laptop si an ke le bang ke la ke constituency pen kirung atang kala la ko mane ning kimi pen kecirat tu atum dolangan ta tetapi la bang so tangka kona sekang lim la kedam tangar ni apor Rajen tibung APHLC along alang li treasurer arpu si klem bom lo ala so ho Rajen tibung tila so tangka perung lo tetapi la bang so tangka 7 lakhs kusalang tempulo ta 7 lakhs so se tangka Rajen tibung rung et lo rung det kan api bangke APSRC Central Committee long kili bangke 35,000 bat amasi laso party registration aphan tangka wedal lo amasi laso party registration aphan jai kathar ja matang pocket and lakni an si bikram hanselong chelodun dat party registration aphan tetapi hala laktrok si pen APSRC Central Committee long kili bangke 35,000 bat ke la karon kalipin lo tetapi labang so tangka bangke Rajen timung si chulap lo hala so hut Rajen timung chulap lo amat si api bangke Rajen timung rata tangka kecukang lim det aja ini si alang lepan bangke APSRC treasurer art bukan kusung lo hala so hut kita songa hota alang pan aning cirui lang mini pusi tangka cuet walam bangke meeting alang taning ni pon si hai Rajen timung bangke tangka kirung akam mangke teku edat apa sih alang lipan mangke kaprek arkulet itu nang si butuh kok amasi Rajen tibung pan kenlum and style
arpu alang han pilo amasi alang labang so arpu denglo to arpu bangke alang kem hatami tangka rumlong le amasi alang alabang so ni pen masalang li meeting kidul make pang arpe amasi alang li tangka chulong li lo ke di tangka bang chulong le det lo kengke tangka kro akam bang galang pitet lo amasi alang li bangke EPSLC amenten CM turang menghanglong jiki pelam sobom lo paten tangka cawan di com lo ama last final lo bangke Rajen timung bangke 30 crore pen jeor ande alama gelala 30 crore pen kachi jeor dama hud David ke thar la pen ke sonjay kiling tum phan alang le tum pulo alang tum jong hura pen lo ke alang tum mantar pen pisunai salang tum injelo eta me matha tha nang le tum Rajen timung ka jong hunga long jong sonjay kiling pen hala David ka thar jong si jikroi dun that pusonte APSRC aphan alang tum jor etlo pala mang ke majok ta chi ni si APSRC ban si tibin twan mang ka jet seda me Rajen timung APSRC phan ki jor dam alam mang ke arnam de jikroi dun that lo la pen ke David ka thar la pen ke sonjay kiling atum ke misen aning ke matha ayo ni CPD arni bang ke APSRC aphan Rajen timung atum pipuk ji putame pipuk un adal alam mang kalala lasi alang tung la party kimi ala ke pangdak ni phan alang tung non mai meeting lam bom lo la pen ke labang so tang khai tami CM tu rom hang bom lo la pen ke alang le tum phan ke halang BJP atum si hender kip na kosi alang le tum ke ajat abidi pen no heta mela APSLC a song aphan ke pa rem ji phan ke la tum lam chubai ni je pik no ajat abidi pen da mela tum ke APSLC perem nang ko la pen hala party crore atang tra bang ke la tum long lap non tenang ana sabat supang ke latung tangkawan lo tapi amut hala party crore abang latung da cepal longi panake latung aning hang tik lam selam si lam da chingwai si latung rat along kham nampo setame alang atum kaningja ana lam setame kupai patumi dikle meeting along searching terang alang linje tulo je APSLC Central Committee jai kathar aprang IASDC do bama hutangke alang li rat atangka chapang lim gat amat non party regional party tang tangapor bangke alang phan isya kes sang loje nang li APSLC pangtang gima matela sa kesi benefit ma ko se alang li dingel tame la ke bachu bayala alang ke jai kathar DC madli se mata chini nei aprang ke non ha se chila Allah alam ke alang chini tame la ke rat apang ke pang la non APSLC party lango ningkan trok wet ang bong si yo kan sit bang ke MP election no bang ke nang hai adlu itum non bang ke ang group bang ke un elo acak chalu tamila acak itum APSLC highway ko pula BJP atum chini pe me a join si non bang ke latu mass joining pen anut pan tangka pen nam nang kok lo lapen ke latum 30 crore pen Rajen timung tamila tum nam nang kok lo athema dak Karbi ang long alama ke regional party bang ke high vek popular ke chok ta chini lo bang ke kopi ko se high vek popular te BJP sarkar ningkan rek commentary era pitha Karbi ang long aphan article 244A alang du kichun tek dat lo lapen ke alang litum Karbi akhai phan ka chinek ka holo ahem abi tipe kam se klem rong lo long lik ke jor akam se klem rong lo lapen ke kiche ke betum han documents ki long le patak ki long le ki back long le ke ron lapen ke VGR atharle hai het lo la hai alam ra tum chini pe melo la BJP party tum ke Karbi khai phang kang hon kang in so party ke le ke kiche ke be party pura tum chini pe melo la non abang ke emithang party emithang dak ke jok wan ji phan la kam kem nang lapen emithang ke jok wan ji phan si ma thanang pu purong ra tum chini et ajoy ni si non ke bang MLA lapen ke MEC election ma ke rat atum BJP hange vote jok bang abe APSRC pansi vote jok bu athe APSRC long ke exam a president laga ke jai katha alang like IAS retire amonit sidame hala BJP along CM turamong hang bang ke alang like reading the party ke amonit si reading party ke amonit aphan ki itum perem nang pola ke ahok itum han khai phanang ke nang ke Japon hegyo bang kali lo porata chini ke milo lasi nona bang ke aparty ke dola bang ke kiriam si itum Karbi ang long arat ke singwai lasi la solam CM meram long hang lapan BJP tum chini pam met ajoy ni si non abang ke latum
ya ther ke happen tamme tangkap en samira tumna nam nang koklo akro tangkala chip ikan koklo lasi lahai akap hiria posi nona bangke latung Rajen timung atum phan use si latung phan si notak abe sun tender si la BJP atum kanengje nang jalam an si la Rajen timung atum ke paning jelu athela tum phan paning je ningje jeta jok jidalo ati la tumai nong ma ke kok dong lo tangkap si kok dong lo latung ke ningje vek kan ko la sa along tina mai along atamela jai ka thar phang ko sardam EPSL si phang ka sardam la si la tum ke extra la si jong hele la tum chipik keng setame la tum ke hok alam ke klang dak lo party kurban je yo det wala mang la si non iltum kamatha nei mang ke la sona party atum khan ke ilitum brong ara atum tak chidya tanji ilitum Karbi khai atum phan kang ting atwa nang phon la sona la son kamata tum mang la si itum han nang je yo det lo ke nang je yo det non sa ko itum vut nang pathak tola Karbi leban driver avoters an ke nang pathak ni ko la pen kha la keche ke betum mang ke BJP hai la so char salang claim lo ko si do ka be Karbi ngam arat ngalang atu alam kroidu nang ne Rajen timung honana searching terang apalam kroidu nang ne e tuma bangke alang tuma ke nokok le ngang timung ri patame dolong le daki party ye thak kam ikam le biru thak ko nai lasi nilam the pini bangke la ansi inton pardon